Kamangai malang diulai anak karang Kana laika natuanai paranjuangan Kana laika ladun sanai Cali lasiri di dalam ilalang manangila nak minta kami minta junjungan ilalat tolong tolong lawanai Rami balai dipungatan Orang miladiana oh mama la aji takui la diule lakama
langasan dibuka layole ladita angisi olaga tolong dun sanawa ana lakini tamu dewatan kaili tunggang waronyo carito letalampo manomorapan kini kita sambung puloi orang katoko bali baju kadisambung carito kini kadisambung pulo bujang marantau nanda olu didulang sadulang lai panulang ame di malako kadiulang sekali lai panyambung kabata balangko dibilang tumabuyon si Herman tumpak di badan ninyo kini laba macam-macam tumatawaran dari si Erna iko piti kolo barang bau diudah barang na banyak kau untuk ongkos tak banyak alandai tumpak di badan buyong Herman mencari barang nala banyak mencari piti dan taunggu indak tabado cam Herman iko cuy iko madi agak kau nyotan dola berang badan adik
Iko mabau dia piti banyak udah kabajalan jale kasansai badan udah cuy tu kato sirman yo kabake upirna tando na ibu tu do kandung jauda ba itu wana kato erman mandanga kato namba itu lecami sekali upirna onde udah maafkan ambo ndak musangko doda kamacam itu ambo mambari dapiti banyak untung kabaka udah di jalan ba itu tujuan ambo kasirab udah mah dirantau orang tu itu wana dekat tu ambo indak wania dokana lain tu itu wana kato erna Dado tabayang dona lain-lain cu itu anak kato inyo ko udah dangakan malah ko iyo salah da badan ambo ampunan ambo nande udah indak musangko dawa buat salah ambo baniat kana baik ba itu kato sirna najan sansai dah udah dirantau cu itu bana lekato inyo tumpak di badan buyang erman onde di kandung upi erna dangakan mana udah bakato ndak paralu dia piti na banyak ndak paralu ame na banyak yang penting kabajalan udah kini udah kapai macali mama ba itu wana katoinya manurui mama karanta orang ndak paralu ba piti ko nyampang mata muda jo mama untuk balanjo dape ju Biar udah minta besok pitika mama kan lain teka babaye cu itu kato sirman mananga kato naba itu lasana ngati sirnan tam tumpak diayakan duang inyo banamo apa ajimuna lasanang pulo mandangakan sarato jaman dekan dua erna lasanang inyo kasadonyo hari bertambah malam yo tumpa di hari semalam tu tumpa di hari yang cocok kini mato si erna danamu lalu malu hati kana musanang di malu mato namu lalu pamenan bana anak lap kapai lawa campur jo came cu itu wana tumpak di erna di malu inyo nak kacame ko nyampang lape ke tanah Jawa orang di Jawa banyak mana orang di Jawa elo tu itu bana nyokini tabayang-bayang di nyot nakalape ko nyampang lape dari tangan dali kasansai badan awai itu bana nantakana isirna danamu lalu maturi bau lalu itu ju dalam pangana tumpah di badan bayang erman buat malam lata malam tu letanang utaknya wasuk ini basola rape izin didik kandung Laila rape izin dia panyo cu itu wana boyong erman cu itu wana dibilangkan tidak ada nantang panjang mana tidak ada siku di palang hari masa malam itu sekalo lalu badan erman alala siang candu hari
Hari siang-siang itu pagi-paginya lah jago lah sudahnya nyo mandi tumpak di badan kuyong emannya kepai hari itu dekarano kapan pai ke pulau Jawa do barangke ado hari kini bana co itu anak koreneton pagi-pagi nyola mandi sudah nyo mamakai apa pakaian nyo pakai sadona nelo pakaian lanyo simpan sadona rancak lanyo simpan apa pakaian nyo pakai sabantu apo inyo barangke dulu dari no puro itu pakaian tu mana nyo pakai balik punyo cari balik simpanannya tu itu mana buyong erman indaknya buang do baju nanyo pakai dari kampung dulu nyo simpan tu mari kamarnya kiranya itu nanyo pakai hari sapagi tu kini keluar eman dari kamar satu mencari eman keluar tersiro darah air nama mandangnya nyokaja eman nisirna onde udara ngakan bana tapi udah kapai kerantau orang tapi kapai ke pulau Jawa mangako iko nama pakai onde di kanduang dangakan mana mangkonyo iko pakaian anu udah pakai udah kapai madik menurui mama lalamu tak batang ko pakaian rancak beko di udah pakai jali nak suko mama udah ko pakaian semacam iko udah pakai ko untung ibu mama awak mencari awak buru-buru datang ke situ ko untung kai elo mama kangandung untungnya bela beko dia di mama kandung coy itu mana tujuan dari Herman indah na lain do takana coy itu takana di badannya mencari awak berpakaian buruk baju buruk sarawa buruk itu pakaian nanyo pakai panganati Herman sama seorang jika dipakai baju rancak jika dipakai baju nanelo kok banci mama mencari awak ndak ibu do memandang awak kok leba pakaian macam kini untung kok lai mama ibu tumpak di hari sapagi tu laba kumpul inyo nama samo katua apa cuy tu pulo yo ba pangana emang kini ba aku cuy ko pakaian kabajalan alanya tarangkan di sieman semacam tadi yo kabapa jamanenyo tarato enala mana nanga cuy tu wana sekutiko hari bertambah tinggi lah sudah makan jo minum sudahlah minum badaninyo sudahlah makan nyo tu kini hari ketibo kabarangke hari bertambah tinggi jo kamano inyo kabarangke nyo kapai ketalu bayu nyantan dia apa jo mandenyo tarato jo upi erna hari bertambah tinggi juga barulah kepainyo dari rumah ke taluk bayu
dari rumahnya lah berjalan dan nyoba oto de Sirman kaneman jadi sopirnya Sirna duduk di samping mandi jawab bapak di belakang lapainya dari rumah di jalan indak do kita etong indak di gunung rantang bana indak di patah-patah kacang diambil saja nababu indah dirantang do panjang-panjang dipilih sedo paguno lapainya dari rumahnya menuju Teluk Bayu di malu nak kasusah dagang kini keberpisah jauh Inyola tibur subarang padang ndak lama tu berjalan di jalan indak kita etong la tibur Teluk Bayu satu la tibur Teluk Bayu la baranti oto di pelabuhan cu itu bana masuk itu la taga oto di sinan la turun orang kasadonyo turun jo apa jo mandenyo 100 pi sirna la turun pulo jo sirman tuman diupi enak kini yo tarwi tumak nyotarui manurui agen nama jual tiket nyobali tiket di sirna tempat di badan dan man kini nyo letagak-tagak sajo kok kaki na nyobao indah do repa inyo batas na gadang nda ado baju na nyobao apo na salat na nyobao cuma na do tuma na nyobao syarat-syarat inyo nan tamat bersikola di kuliah itu nanape na nyobao co itu bana inyo kini dak guna di rantang bana dak di sikoro di palamu tumpak di badan inyo kini la dapet tiket di sirna la dapet nyok menompang le naik kapal itu bana di badannya satu larapet tiket dinyo resana ngati si Erman nyobarikan tiket ke Erman koda tiket larapet ko nombornya tampe duduk cu itu bana sekutiko resana ngati si Erman kapal dilawi lama nunggu juru sedang menunggu penumpang bana baru tibo saruan kini tibo saruan kapal numpang mano penumpang na menuju Jawa cuitu bana katonya kini silakanlah kini le naik kapal boleh kita pini ke barangke ba itu kato bawannya cuitu bana tadangan tak guna di rantang lang menang kata nama itu lah naik kapal pulau badanan man masalam minyo jo mande jo bapaknya masalam jo Pak Haji Munam sarato jo adik kandung inyo wanamo si upi erna pulau Talam di pulau Tarika ketiga pulau Bantut Taji ya jawet salam kandung katingga ambo kapai nyolai di tanang-tanang la dia lawi suleba pandana parang jauh jangnya
Pasanang-sanang hati lah diikan don tinggal dagang kapai dulu jauh tuangnya. Mandanga kato nak baitu danga lapasan diudah kini dangakan kato ambo sabananyo cuy tu wana kato erna penyampang na tibo di pulau Jawa jan udah hilang pangana jan mencali dah kana lain kana la badan yoda kowe nati ngadai dengan lepasan dasabananyo ambo nak rela dauda lepekan lain tu itu wana katoinyo ko nyampang lah muda dirantau jale kesan seda badanena capek balik udah balik pulang karena lah kami tinggal ko tu itu wana katoinyo baru menjawab Buyung Herman onde di kandung adi udah dangakan bana udah bakato setitik pasan bolawikan sabingka kamu gunungkan lata di peti di takku ilang bawa di rangkai hati ala kesanang hati adi udah painak kalamu-lamu dek lalamu bana madik mama nak pulang dan nak tantu roleh mama dirantau antala idui juo mama awak antala hilang badan inyo makonyo para luda turu itu bana lekat to inyo ala kesanang hati dek kandung udah painak kalamu-lamu barulah sana ngati erna nyobarikan tiket ke si Herman satu rapet tiket di tangan lakapainyo naik kapal wassalaminyo jo mandenyo wassalaminyo jo bapanyo jo itu anak Buyung Herman tumpak ke badan nupi Herman tanang lai percaya indah tarang hari karano bulan sanang lai saleco indah awak lakanya awanya tiga akan Tuhan tumpak di badan Buyung Herman sampai salam jawab panyo cuy tu pulau jo mandenyo Malangka Herman naik kapal satu kepai maran ke Malangka menangi enar tinggalkan badarai-darai aye mato cu itu bana upierna ambo nak rela do dalamu cu itu ju katoinyo eman bajalan tarui ju tuju kanggar kapal alala naik badan inyo satola naik kapal badan mantap pakai enak